مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير. Assalamualaikum semua, selamat datang ke satu lagi acara Sembang Masjid. Acara 20 minit ini yang akan kita bincangkan isu-isu yang sering berlaku di masjid-masjid kita sesuai dengan pengalaman dan juga keinginan kita untuk menjadikan masjid kita masjid cemerlang. Kita datangkan khas 3 orang ahli panel kita yang masing-masing merupakan pemimpin masjid, orang yang berpengalaman di masjid. Jadi kita lihat nanti, pertama saya silakan Cik Nana Kutubudin daripada Masjid Kashmir. Silakan. Nama Cik Nana. Waalaikumsalam. Silakan duduk. Ahli panel kita yang kedua ialah Radin Gus dari Masjid Payagoyang. Ustaz, Bapak. Dan ahli panel kita ketiga adalah tidak lain dan tidak bukan Cik Adam Sehelai daripada Masjid Kunming. Berada Cik Adam Sehelai. Sehelai lagi silakan dulu. Kita nak tanya sedikit pada Cik Nana Kutubudin yang kita tahu beliau adalah terlibat di masjid yang jemaahnya banyak orang yang Muslim. Sudah berapa lama Cik Nana terlibat di dalam kepimpinan masjid? Saya sudah 10 tahun chairman. 10 tahun chairman. Sebelum chairman? Sebelum chairman itu treasurer juga. Radin Gus Masjid Payagoyang. Ini masjid kampung ya, Radin? Betul. Jadi pakaian macam ustaz macam ulama ni. Bagaimana? Berapa lama sudah di Masjid Gus? Dari zaman datuk saya. Dari zaman datuk saya dah 20 tahun. Oh, zaman datuk sudah. Kalau datuk bergiat di masjid, maknanya Cik Radin Gus juga sudah bergiat di masjid. Waktu tu kecil lagi. Cik Adam Sehelai. Cik Sehelai lagi senang saya panggil lah Adam, okey Adam. Jadi Sehelai kita panggil. Jadi Masjid Kunming. Masjid Kunming ni masjid yang sering datangi oleh orang-orang Muslim berbangsa Cina dan juga para pekerja di bahagian bandar. Jadi berapa lama Cik Adam sudah bergiat di situ? Thank you, Tuan. Kita sudah lama masjid kita 150 years. 150 tahun. Very almost. Berapa orang boleh masuk? Dalam 1,000 ada? 100,000 orang masuk. 1,000. 1,000. Dulu masjid 150 tahun, dulu tak ada bumbung, sekarang sudah ada bumbung kan? Semua ada. Sudah okey, bagus. Terima kasih. Hadirin dan penonton sekalian, sudah tahu di masjid kita walaupun yang ada masjid sudah lama, pemimpin sering bertukar dari yang lama kepada yang baru. Ada masalah-masalah di masjid kita, antaranya ialah seperti masjid di mana Nana Kutubudin jadi chairmannya, masjid bandar, masjid yang datang situ ramai orang ofis dan sebagainya. Jadi masalahnya di sini ialah orang yang datang ke masjid, jemaah dan juga pengunjung yang tidak pakai pakaian sempurna. Jadi macam mana Nana Kutubudin address ataupun menghadapi perkara itu? Kita sudah bincang itu perkara dalam MMB. Jadi kita sudah kasih itu big sign dekat luar masjid. Siapa tak ada pakai tutup aurat tidak boleh masuk masjid. Tapi macam itu kan masjid tidak mesra dengan pengunjung kan? Ya, dia tak ada mau pakai, kita mau bisa masuk macam mana? Jadi kita tahu kasih sudah kita buat masyarakat. Boleh kita melembut dalam perkara ini. Boleh kita dapat atasi perkara ini. Gus ada nak cakap? Ya, boleh. Sebenarnya kita di Masjid Payagoyang ni, kita masjid kampung. Masjid kampung terbuka. Kita sambut semua orang datang. Masjid terbuka, bukan orang terbuka. Kita sambut semua orang datang. Kan susah kalau macam ini orang tak datang masjid kosong lagi susah. Cik Kutubudin, dia ada point. Dia Melayu lain. Kita bukan itu. Kita masjid pun semua Islam punya. Allah punya rumah. Sama ada Melayu ke apa, tak apa. Tapi ayat Cik Adam. Saya fikir gini, I think our country is getting more and more foreign people coming in. Foreigners, cosmopolitan. You see, they come in many size and shape. Yang ada pakai tutup aurat, yang ada mau belajar bahasa Islam. They want to learn more bahasa. So I think we must be more welcoming, must be more open-minded. Jadi macam itu sembol kita macam takutkan orang. Kita dengan cara lembut kita tunjuk satu kepimpinan kita supaya orang dapat datang ke masjid, orang suka masjid. Jadi itu sembol semua tak pakailah. Dia cek Haji. Ya. Ini kita jangan sampai Haji Samil ya. Kita jangan cakap pasal jemaah.
Kita ni kadang-kadang cakap pasal jemaah banyak sangat. Kita MMB kadang-kadang pergi jogging tak pakai seluar pendek aja. Aduh. Saya pernah nampak, saya tak nak cakap macam mana. Tapi Pak Radin ya, itu jogging tu kita pun mau galakkan orang sehat. Kalau dia pakai seluar katuk pun dia tutup aurat pun tak apa. Jadi tapi waktunya biarlah waktu sama. Kita ada waktu. Ya Pak Azmin, saya nak usulkan pasal MMB ni cakap kalau boleh datang ke masjid pun sering juga kalau boleh. Kita faham MMB tersibuk, tapi bila datang pun datang solat. Saya lihat dia MMB pun datang, tak datang juga nama kat notice board sajalah. Tapi orang yang faham. So tadi cakap pasal apa supaya MMB jemaah sayang, salah satu ialah nampakkan sering apabila datang ke masjid solat berjemaah, dan sendirinya nanti kita dapat disukai dan dihormati juga oleh para jemaah. Saya punya masjid lagi senang. Kalau tak ada datang masjid, kita tak ada latih jadi MMB. Senang saja. Kalau mau jadi MMB, mesti datang masjid selalu. Sabar Cik Kutub, sabar. Ini kita apa yang dimaksudkan oleh Cik Adam tadi, supaya kita mesra dengan jemaah. Jadi yang penting kita semua mesti berhemah, berbudi bahasa, sama-sama mencintai antara satu dengan lain. Ada masalah sedikit, kadang-kadang kita lihat MMB ada meeting terus jalan daripada 3-4 jam, waktu solat pun dia jalan terus. Ini kadang-kadang tak bagus juga. Bagaimana Cik Gus? Masjid kita kalau waktu salat mesti berhenti. Pasal kita tak ada bilik untuk nak buat mesyuarat. Kita buat mesyuarat dekat-dekat dengan dewan salat. Jadi kita kena berhenti. Jadi tak ada masalah kat masjid saya. Cik Adam sehelai bagaimana? Saya kira itu, walaupun kita busy, tapi time solat kita mesti stop. Very important. Solat is number one. Solat is number one. Betul. Cik Kutub boleh? Kita tak ada masalah pasal kita mula lepas Isyak, kita habis pukul 2 pagi. Ada masalah. Itu ada masalah. Habis pukul 2 pagi, rumah ada masalah. Tak ada? Ini kan sudah biasa. Itu pengorbanan. Baik. Jadi isu keimanan ni banyak dengan cara kita boleh tingkatkan di masjid. Jadi yang penting kita mesti mesra jemaah. Kita mesti tunjukkan yang kita ni adalah pemimpin, dan kita Gus masjid kampung. Bagaimana pemimpin di masjid kampung meningkatkan ilmu mereka. Di sini kita mahu menekankan tentang konsep musyawarah, konsep bagaimana jemaah pendapat jemaah didapatkan. Ada tak berlaku di Masjid Paya Goyang? Di Masjid Paya Goyang ni sebenarnya macam ini. Masjid kita dah tak ada penduduk sekitar. Nak dapatkan LPM aja dah susah. Kan? Jadi kita kena praktikal. Kalau kita nak suruh orang datang pergi belajar ilmu agama, nak suruh ini, siapa nak jadi MMB? Kan? Jadi untuk masjid kampung dah bagus dia nak jadi MMB. Cik dulu kan nampak dah macam berkobar-kobar untuk bercakap. Jadi betapa ilmu itu penting di masjid, bukan hanya untuk jemaah dan juga untuk pemimpin. Bagaimana? Kita setuju sama itu Adam tu. Sebenarnya setuju. Tapi kita punya MMB semua sudah 60, 50, 70 banyak. Tak apa, boleh belajar. Tapi sudah energi sudah tak ada, sudah banyak kurang. Kalau mau belajar dari beranak sampai mati. Jadi kita mesti. Ya betul, tapi ini mereka semua itu zaman typewriter punya orang. Banyak susah mau suruh upgrade. Saya kira ilmu itu penting, dan dia satu proses yang panjang selama-lamanya selagi hayat di kandung badan. Pak Adam tahu ya, lagi hayat di kandung badan. Hadis same. Belajar sampai ke negeri China. China kita boleh belajar sampai negeri India pun boleh, Kashmir kita boleh belajar sampai negeri Indonesia pun boleh. Tapi jangan lupa jati diri bangsa Melayu kita. Ini semangat dia berkembang. Tapi apa pun kita perlu tingkatkan kemusyawaratan dengan semua orang. Jadi jangan MMB syok sendiri. Kita mesti tingkatkan ilmu. Kita mesti belajar sampai akhir hayat.
Alhamdulillah. Jadi setakat ini kita dah bincangkan dua isu tentang apa iman dan ilmu. Jadi kita masuk pada peringkat ihsan. Masjid Kashmir, orang muslimah datang solat semua dan bagaimana imannya? Kita memang kalau dari kampung dulu tu sana India mari memang perempuan di rumah saudara. Oh, perempuan rumah. Kalau sebab kita punya masjid pun kat Singapura ni bukan besar-besar sangat. Jadi lelaki pun kadang sampai tak ada tempat. Jadi kita minta dia orang main rumah saja. Saya nampak yalah, memang muslimah diberi tempat, tapi kadang-kadang MMB ni ataupun pemimpin masjid ada agak-agak berat sebelah. Kalau laki-laki diberikan kelebihan, perempuan diberikan tak ada, kita tempat perempuan kita bagi aircon lagi. Oh. Aircon, lelaki kipas besar je lah. Aircon. Kipas besar Ini masjid Nana Kutubudin itu Maulud time selalu ada kasi masak nasi berani. Jadi itu apa sebab itu bikin nasi berani? Ada link kan? Kita tak ada, kita itu tempat banyak saudagar. Ini India punya tradition. Kita bila bulan puasa ke atau hari besar kita panggil aja, kita suara siap, semua mau bayar, mau sponsor. Ramadan kadang-kadang 30 hari pertama semua sudah cover semua. Jadi tak ada masalah. Jadi kita itu suka. macam thank you tu inilah ihsan, thank you. Kita percaya kasih makan sama orang ini macam berkat kita punya business. Tapi Saya ingat kita bukan kasih makan sama orang Islam saja tau. Non-Muslim pun kita kasih makan. Betul. Itu compassion, ihsan kita pun mesti blessing to saya setuju. Tapi ada setengah masjid apabila MP datang, orang besar datang, wah kelebihan diberikan pada MP. Orang lain dia tak pedulikan. Itu saya ada satu pergi, saya ada dari satu iftar, MP datang, wah MP dia kasih treatment yang hebat-hebat, tapi yang lain kasih just ala kadar. Apa macam ni? Boleh tak? Tak ada apa salah, itu kita hormat tamu juga. Tak ada apa salah. Tapi ihsan, mana itu ihsan? Yang MP makan itu kita kasih MP sama juga dengan orang makan. MP sama juga. Tidak ada special. Tidak ada special. Jadi bagus MP pun makan sama-sama lah. Betul. Ini satu yang baik lah. Jadi kita jangan tunjukkan perbezaan. Memang kita raikan MP dengan memberikan dia tempat di depan dan sebagainya, tapi makan sama-sama. Sebab kita ada satu isu. Walaupun kita dah bercakap tentang apa tu iman, ilmu dan ihsan, tapi ia adalah ketiga-tiga ni adalah platform untuk kita membuat perubahan, transformasi pada masjid, pada pimpinan masjid. Tapi banyak orang yang tak faham, jemaah tak faham apa itu transformasi. Macam tengok cerita apa Transformer saja wayang tapi apa tu sebenarnya transformasi? Kita mesti terbuka dengan banyak-banyak idea yang diberi kepada kita lah. Adalah salah satu daripada ni adalah perkongsian sumber, perkongsian kebijaksanaan. Macam mana Cik Nana Kutubudin? Itu boleh pakai? Itu saya ingat bagus, itu kluster juga. Saya boleh masuk dia punya kluster. Masya juga. Masuk juga. Dan saya ingat dia punya dua misi banyak bagus. Saya belajar sama mereka. Jadi Cik, saya rasa idea saya tengok dia banyak. Dia transformasi Tapi kita Masjid Melayu ni kita gotong royong kuat. Jadi kalau kita sama-sama buat, Cik Kutubudin nak masuk, betul, lagi power kita. Semoga baik, buat baik, insya-Allah diberkati Allah. Ini Cik Adam ni bukan dia sehelai tau, dia banyak helai tau. Jadi dia boleh interpretasikan tawaduk dan sebagainya. Insya-Allah kita kalau tawaduk, kita bekerja yang baik, diberi rahmat. InsyaAllah itu sama kita punya kita punya vision, memberi berkat dan rahmat kepada masyarakat. Kita mau hablum minallah, hablum minannas juga. Jadi itu mesti walk the talk Saya punya suka sekarang MUIS ada banyak itu meeting sama MMB jadi itu. banyak perkara baik kita dapat tahu, dapat belajar. Saya ingat itu satu perkara banyak bagus. Jadi itu MC11 itu banyak bagus. Kita upgrade lah, Ya. Betul. Rumah ada upgrade, kita punya ilmu, kita punya amalan semua upgrade juga. Betul. Jadi kita kalau nak transformasi masjid, pemimpinnya dulu harus menunjukkan ciri-ciri transformasi. Jadi apabila pemimpin sudah memimpin ke arah transformasi, jemaah mudah ikut. Jadi kepimpinan melalui teladan. Jadi saya kira ketiga-tiga masjid ni dah melakukan perkara yang betul lah. Yang mana tak cukup dia kongsi. Jadi saya nampak kita punya approach ni betul lah. Jadi cerita pun dah nak habis, waktu pun dah time kan. Jadi kita tutup lah. Jadi dalam dalam sembang-sembang masjid kita petang ini, tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian, kita telah sentuh bagaimana
wahana ataupun platform iman, ilmu, ihsan dan islah ataupun transformation yang dapat kita gunakan untuk menjadikan masjid kita itu lebih dekat pada masyarakat, lebih cemerlang, lebih dicintai oleh masyarakat, bukan saja untuk melakukan ibadat, mendekatkan diri kepada Allah, tapi juga untuk meningkatkan diri sebagai umat Islam yang berjaya, yang cemerlang. Terima kasih dan kita jumpa lagi di Sembang-Sembang Masjid di lain waktu yang lebih baik. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.